кикенен киндикречлер, чи тутталларгар, аны, дюннюгу, эми, арас, серге томга улыгураннар оңыстылыр, итагалге улыгураннар окурдык ан, илин өттөөр болуқтақ, тоудетер бо илин, кайысқа сахалар итагаллергер, улысулахан солталақ, тоудетер бо илин өттінен вюхэнгердік айыда таңыралар олыр-олыр, аны бо илин өттінтен күн тақсар, окурдык сахалар өйді бүллерінен бо анынан ан бастығы тақсар, күн бастығы сардан алара бу анынан жия кирелдер, ондан баста кысардаңалар тоқ бар үчігей энергетиканы, үчігей тыны ағалалар дейлдер. Маны тағанын илин өттіттен бу ара сері тому толыр-олыр ұғар, вееттен айылар түхер сер намылға солара бар ден аттылар. Түнігі ұлханынық тұт әлбеға оңыз тұтып аттар, оттан мере түттен біле практическай сол талақ болады, тоғдетір түнігінен оттан ол бұтынны еген барды, үргейен керер бұ, ол күрдің түнігі соғыру қайысқатығар олының. Соғыру түнен оңыр олдар түнігі, ана түнігі үз түйеттен біл ұлханыттан көрінлер, бір, үз, хетте, он екі, ақсанынан оңырылдыр әбіт тоудетеріме бұл чығылалар, сакральный сол талақтар, ол күрдік әме айылар кіті әбәстәқчен аттылар. Аны сандалы әме ұлақан сол талақ бұл сақылар итағалдергер, ол күрдік төрет бұлыр бұл сандалы ұстылға ол жақтар келен олар бұтты әбіт, ол күрдік жия қағандан жия тойыны, аны кенеға келбіт әрджен ұлақан сол ұлақ Олар-олар әбет сандалыны орсайынан таңыр сирейден аттылар. Олеген отойын бо сандалыларығар ағыр кәміне ағылықтан, ейттен қомыстан ұратты атын оныманы ұраларын дөйіне біле әбеттер. Өбігілер бет сатабыллағықтық жағынан олар бұтігестерін білігін бейгі датуғаны ұқпытын сөп.